Helo a chroeso I sesiwn ymarfer corff arall ar gyfer plant cyfnod Sylfaen. Heddi, ni'n mynd I fod yn rhoi rhai o'r sgiliau ni wedi dysgu mewn cwrs antur a dod â elfennau gystadleuol mewn iddo fe. Ond gyntaf mae eisiau ni twymo lan. Blant, chi'n barod twymo lan? Ie. Reit, ni'n mynd I fod yn cerdded nôl am. Nid yn siŵr bod breichiau ni'n symud. Chi'n barod I fynd yn gyflymach? Yn gyflymach. A mae breichiau ni'n symud nôl ymlaen. Ffantastig, da iawn chi. Ni'n mynd I cyfri lan I 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A nawr o 10 nôl lawr I 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Nawr, ni'n mynd I 5 jump lan i'r awyr mor uchel ni'n gallu. Barod? 1, 2, 3, 4, a 5. Da iawn. Nawr ni'n mynd I fynd mewn I pêl fach. A ni'n mynd I jumpa lan ar ôl 3. 1, 2, 3. Lan ni. A do, lawr mewn I pêl bach. 1, 2, 3. Lan ni. A unwaith do. 1, 2, 3. Lan ni. A nawr ni'n mynd I siglo breichiau ni. A siglo coesau ni. Da iawn chi. Chi'n barod I wneud y cwrs antur? Ie. Da iawn. Reit, mae gyda ni cwrs antur wedi set o lan. Fi wedi defnyddio pethau sydd gyda ni rownd y tŷ. Mae croeso chi ddefnyddio beth bynnag sydd gyda chi. Ond beth ni eisiau canolbwyntio arno yw cael y plant I fynd dros ben rhywbeth a mynd o dan rhywbeth hefyd. Barod? Beth mi gyda? Fant y tŷ. Fant y tŷ. So ni'n mynd I fynd dros rhywbeth. Wedyn ni'n mynd I fod yn driblo'r bêl. A sgôl y gôl. Wedyn draw fan hyn. Ni'n mynd I fynd ar y llawr, ni'n mynd I rowlo. Da iawn. A neidio. A rowlo. A fi di wneud eich yma. Da iawn. Griff, gallu di fynd to? Fi'n gallu mynd o. A jwmpo. A jwmpo. A dy bo. Hwn ydi. Da iawn. A jwmpo. A mynd o dan y twnnel. Ba. Ffantastig. Ato. Da iawn pob un, gobeithio bod chi wedi cael rhywbeth I yfed. Nawr ni'n mynd I dod mewn y elfen gystadleuol. So mae gyda ni iPad fan hyn a stopwatch yn barod. So ni'n mynd I amseru faint mor hir mae fe'n cymryd I fynd yr holl ffordd rownd y cwrs antur. So Griff, wyt ti barod? Ar ôl 3, ti'n mynd I gwasgu dachrau. 3, 2, 1, bant y tŷ. Bant y tŷ. Dros ben y pren. Da iawn. Dyblo mewn y mas. Pico mewn i'r gôl. Wedyn rolio. Da iawn. Jwmpo. O fan hyn. Jump, jump, jump. Trwy'r twnnel. Da iawn. A wedyn di rei gwasgu'r bwtyn to. Da iawn. Ffantastig. So mae Griff wedi wneud hwnna mewn 29 eiliad, 0.43. Da iawn ti. Gallwch chi wedyn wneud y cwrs antur rhagor o weithiau I weld os allwch chi gael yr amser yn gyflymach. Tro hyn mae Gwenlli mynd I gael tro. Barod? 3, 2, 1, gwasgu hwnna. Ie. A bant ni. Go, go, go. So mae eisiau ni'n mynd dros ben. Da iawn. Kick wrth hyn. Dim dala fe. Kick gyda'r traed. Da iawn. Kick. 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 A mynd i'r gôl. A kick mawr. Fantastic. Da iawn.
Dyr ei rowlo de. Nawr yn y tab. A rowlo drosto. A rowlo. A rowlo. Da iawn. A jwmpo. Ti'n mynd llaw? Barod. Jwmp. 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 Mewn trwy twnnel. Da iawn. A wedyn dyna draw rydyn ni gwasgu bwtwn. Gwasgu bwtwn stop. Da iawn. Ffantastig. Mae gwell chi wedi gwneud e mewn munud. Cofiwch, ar ôl ni orffen, mae'n bwysig bod ni'n oeri. So ni'n mynd i cadw symud a mynd o amgylch yr ardd. Chi'n barod blant? Ni'n mynd i dilyn. So ni'n just yn mynd i cerdded o amgylch. Ni'n meddwl Eitha araf. efo dad. Round y sbotio. Mewn a mas. Round y twnnel. A nôl y dechrau. Da iawn. Beth mae'n chi'n neud nawr, ni'n mynd i casglu popeth lan a ni'n mynd i dod o fe nôl i'r steps. Chi'n barod? Fi'n mynd i Bant â casglu chi. cwn. Da iawn, rhaid nhw ar y stepen. Da iawn. A'r smotiau i gyd. Yma. O. A'r smotiau cwns. Iawn. Diolch. Ffantastig, da iawn blant. Cofiwch, gallwch chi rhannu fideos chi gyda ni ar gwefannau cymdeithasol ni @Ceredigion Actif yw'r cyfeiriad. Diolch yn fawr i chi am wylio. Plant gweud ta-ta? Ta-ta. Ta-ta! Ta-ta.